Dison ma hita sude, pomparan ni Raja Napitupulu Jabodetabek, pasahathon tumpakta. Alai ala adong do Mother Voice dison, penyanyi arisan ni Napitupulu. Marende ma jo hamu. Marende ma hamu. Panggung ma hamu di panggung. Daong, daong, somba, unang mulai panggung. Annon ma marhode, Bang. daina manang paniaran. Mundur ma hamu tu pudi asa angka ama na mandok hata. Na mandok hata tu jolo ma. Jadi di hamu saonari, las ni roha hita di sadari on. Nunga tangkas basabasa ni Tuhanta tajalo di naung hot ripe anakkonta dison, Andro sama si Juli. Jadi di hamu saonari, on ma sude na mewakili pomparan Raja Napitupulu, nga adong dison dohot Ompu Raja Sipangko Jabodetabek. Bah. Dohot ma dison punguan ni Ompu Siallagan. Jadi begitu indahnya pesta kita ini, suhut juga ikut menyanyi. Nah, itu luar biasa. Jadi tangiang nami, anggiat ma tutu hamu, Ompu Mateu, ya. Gabe gok las ni roha hamu, tamba ma angka pahompu sian ni on anakkonta on ate, dohot tingki na mangihut. Jadi las ma rohanta disi, molo tung didokkon na tua-tua tu hamu, songon natoras. Andor habuka ma ninna patogu-togu lombu, andor hatiti patogu-togu lombu. Sai nangnang ma hamu tutu songon na tua, pairing pahompu, satu na marnini, satu na marnono. Terima kasih, Abang, ate. Bagi Andro sama Juli, ini kita penuh sukacita pada hari ini. Seluruh Raja Napitupulu Jabodetabek ikut bersukacita atas pemberkatan kalian. Jadi harapan kami, hatop ma hamu dapot momongan ate. Dapot, jadi bintang ma na rumiris tu ompuna suhut morok inna, anak pe tong riris, boru pe tong. Banyak anak laki-laki, banyak anak perempuan. Tapi ingat keluarga berencana, inang, ya. Ya. Jadi, anggiat ma tutu. Hatop, gabe ni on. Ni hamu, hulahula nami tong, sidohang. Tong ma, gabe ni anakkonta on ate. Hulahula nami, jadi Tuhanta ma na mamasu-masu. Saonari pasahaton nami ma tutu tumpak nami. Songon dia pe mulia di Dohot sian pengurus do saluhutna. Sude na di sangku nami, lehonon nami. Jalo hamu ma ate, Abang. Jadi laguna, ai dokkon dal, Abang on dison, halalas ni roha godang inna. Baen parmusik, halalas ni roha.